It is not ultimate money or whatever. Did when they went to visit Iya Kpoka. A lot of people were trying to convince me that that video was an old video. My people, that video na new video. That video was done the first day. Day before yesterday, and I do that video, then they visit that woman. You understand? Okay. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about Mama Akpaka, alias Mrs. Orobosa. So una know that video wey just come out day before yesterday, wey Success Money and Ultimate Empire go see am for house, wey dem give am 700,000. So Frank Victor say he call the woman. He say because so many people try to convince am. Even somebody even still write am for comment say abi na old video. My people, I wan clear una that now. No be old video. Na day before yesterday na the thing happen. He say he call am, una listen o. That thing too much dem. The thing is this. The reason why I'm sending this message straight direct to Ehan, Ehan Association, Ehan one body, Ehan one body, Ehan one body. So I believe you guys are one body. You understand me? So, una listen, una share this video, una share and go give their president. Because I believe no be money dey hold that woman for house. Even that woman even get BP high, BP low, BP sharp. E suppose to dey hospital bed. Yes. She's supposed to be hospitalized by now, be taken proper care of in that hospital. No be for house. No be for a house. No be money be the problem. You understand? No be money be problem. Money dey. No be money be problem. That woman supposed to dey hospital. They go dey treat am. We supposed to dey see say people dey go visit am for hospital. They go see how e dey feel. Yes. How she's faring. Yes. In the hospital bed. That is if the thing is really serious. But she's still being at home. Something is wrong somewhere. Yeah. Is it that the money wey they contribute, the children don chop am? No be lie, I'm gonna tell ourselves the truth o. You know say Baba dey smile. I no dey fear to fuck nyash. E fit be true to my brother Omenwa o. Abi the money wey people contribute, they don really, the children don chop am. No be lie you talk, so you get points for them, my brother. I dey talk am the way e be. Now, according to the video I watched from Izzy Omoriji, said Christy Jesu Obu, Akpaka, all those, they dey take care of the, now they carry the woman, they go hospital, they carry am, they come back. What are they still waiting? Why they not admit that woman for hospital? Wey they carry am, they go hospital, they carry am, they come back. Na house for one way. Na house, na him for one way. Na house. If I did be around, Okay. You understand why? Anywhere they beg, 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 I want to come away, rest in peace. May God forbid. Yeah. You understand? What was doing is what doing well. Yeah. Oh. You, Bobby, want for finish work. You know, you understand? How would you care my? I'm going to the hospital where I bow. Wa so ba dina we wa need Iyobo. Iyobo re na. You people should do the needful. You people should do the needful, do the right thing. Me no understand. You say wa moko na ari hospital. This woman no fit call taxi make carry her go hospital when money don already complete. Me, I don't understand. Now people must come carry am go. Ah. Hospital ready. Eke mo hospital mo ajiwa, mo hospital mo ajiwa. Admit her for hospital, make they take care of her. This one no be only one body. Now the general public, all the those all over the world, they want to see that woman in a good condition. Make she dey okay, na everybody dey. Na him make we even say okay, make everybody donate money. Make she dey okay. How come up till now, this woman still dey inside house? You understand? Not money be the issue. Can I go better hospital? Great men of Edos all over the world, they have contributed money to make sure say that woman is well treated. So what are you supposed to be waiting for? Ìwọ lágbà wẹ wà wọ́n yà fi paracetamol náà wá. Àwọn ọmọ ya mú fún ẹdọ náà. It could be o. This should be the work of Ehan. Ọ yẹ wa zọmọ yọ no hia moko na hospital. Wa zọmọ yọ no mo yọ sto gba ya gba oge. Igo gbi akpato bi ya re latian. Igo ru akpato bi ye. Because we are here ya withdraw in case of anything that they needed. That's the reason why I can't be here. Somebody should, at least the president, all can wear someone, whatever, make sure we, oh, na gba oge. Na see truth, yeah. That you get point for there. Yeah. Una supposed to call person wey go just dey take care of and dey carry am go hospital. Because the way the matter be, na e come be like say dem know wetin dem dey do. E dey in good health. That is what the Edos all over the world want. Ni ma ana ari ogo ni wa, ni ma anything we ya sore, we ere na na sunu ma de latian. That way can go e can da fi go yo fi latian. By keeping her at home, we are not happy. All what be hana ra. Wa mu ari hospital. By now, 1 month plus now, close to 1 month. I'm home where, oh, yeah, I could balance diet in. Kwa hisi ayo gawani. Me, I found out this night, say that day before yesterday, they do that video. The person who do that video, he watch the video where they say na old video. They have to call me and say, na day before yesterday, they do that video. You understand? Which is very bad. And when they feel where they will not be happy. They should be happy seeing that woman in a good condition. Yes. See that woman in the hospital. That was what I was trying to say. The people wey donate money, they will not be happy. You understand? If another person cry come tomorrow, they will not even want to help because of this one. Because wetin we supposed to see na update. Because we dey here to dey present am for una, to dey show the whole world. Say, see wetin dey happen to this woman o, make una help am. We need updates from una. We need updates from una. But no update, nothing. Wetin we dey see say people still dey go there, go dey give her money. She still dey inside house. No, it doesn't make sense, because why would they do this video now? Many of una fit say, wetin concern you, Lady J? Because of other people wey dem wan block their way. We don't know one cry come out tomorrow now say no well. Who go buy am again? E no dey. Receiving treatment. You understand? Although now, many people mind will be thinking negative. Yeah. Mind no buy. Yes. Because only Omewa platform raise one point something. Do you think Omewa will be happy seeing this kind of a thing? I was even shocked. Say since yesterday, never even talk for the matter. I never been know say people dey go dey confuse and say na old video. Wa mo hospital. Ọtí ọ̀nà kù, ọtí ọ̀nà di orí wa. Àbí dọ́dọ̀ ọtí ọ̀nà di orí wa, ọtí ọ̀nà kiri nà. Ọ̀nà ire wa. She was there. They should stand with that woman so that they see, so they treat that woman well. Keeping her at home, it won't make sense. At home hospital yẹn ni. Really, no, you go myself, we will still come out and donate money and make sure she see him. The one wey dey tire me, if you see ask am say, "Dini go ya wu wa gwalo," he go say na 2 million. She still dey say na 2 million. And when you know say the whole world go see the video. Everybody wan give money, make the video am. The whole world must see am. Wa mo yo mwere, ere ya mwara hospital, ere ya mo ande, ere BP low, ere BP high. BP are low. I'm on hospital. I stay hospital. No, ya ru wa ni, wa mo hospital, no hospital bed. He will be receiving treatment every blessed day. I will drip in everything, everything will be fixed on her body. I feel 7 years, that day we are still working on her. My brother, God go bless you. The way God go take bless you, una wey talk truth for this matter. God go bless you and God go bless Queen Osaweme Zowegi. Thank you, my darling people. With the video, I no wan make it too long. So anything una think about the video, una leave una comment for the comment section. Bye.